Kardom donmarli atum, lasi pini ilitum kachethan ponji lake corruption aputhaksi neli nangtum pen chethan pon ingtung. Si kechengsi abangke abirta abang chethan pon sinang, neli isi abirta enpon pen sinang ilitum aphan than ponji. Kopiloma pulote tangte lake Bengaluru along. Si Bengaluru along inut abangphu do, amen kopuson ma pulote alangli ke Shiv Kumar pusi pu. Alangli men ke Shiv Kumar pulo. Alangli sopi inut nat kachinghon suk kali, arta ningkan 34 lo. Lasi alangli sopi menmen amatsi apran damjuilo, brain hemorrhage pen amatsi aphu along avi kele pen ne pen amatsi menmen amatsi thilotlo. Si labangso menmen kethilot apotsi aron atang ke pachok nangkokji. Apotsi piloma pulo tangte alangliphan postmortem koriji mate postmortem keklemji aphansi ponlo. Keponji aphansi chesiklo, aron atang ke pachok nangji apotsi. Si kopisi cheplanglo ma pulo tangte, halabangso keponji aphan an sitame ambulance hanglo. Labangso ambulance aphan an sitame la dead body kepapondetji aphan an sitame kopisi klemlo ma pulote alangliphan suri kethom endetlo. Suri kethom endetlo lapen ke hadak leroklo hospital along, lasi menmen ke postmortem kori longle apotsi FIR tok nanghelang pusi pu, FIR register nanghelang pusi pulo. Si apo abangke asopi inut nat apotsi kachinghon thektik apotsi ke ajat asai sita pachun serakrak si alangli do-an sitame aron atang pachokji aphansi bor-ilo. Si aphi abangke FIR aphan alangli hadak Belur Police Station pu hadak damlo, pon, dam pen FIR tokji aphan chingki chethan damlo. Si pisi klemlo ma pulo tangte haladak police atum ma sitame kopiloma pulote tangka nangji pukok. Kali pulo tangte FIR tokte. Amatsi labangso alam apotsi kopulang ajat sitame kechunsi kenangpo amatsi asarbura abang sitame pidetlo. Tangka nangji pu apotsi tangka ta pidetlo. Pidet aphisi FIR abang kelonglo lapen halaso copy chevansi ako dak hospital along chevanlo. Postmortem keklemji aphansi ke labangso FIR copy pilo. Si haladak postmortem keklemdetji aphan tang ko kopisi klemthulo ma pulote hadak staff kadokave atum tangka ave pulote nangpipe pulote klemkle pusi ako alam abangke klangthulo. Labangso pen ajok aphi abangke aning duklo asarbura abang. Sitame to ajat sitame kechunsi nangpo amatsi laso ahut sitame ako tangka pithudetlo pusi alangli paklang ponthulo media along sitame. Lasi labangso aphi ke piloma pulo tangte postmortem kori-et ajat-et ajat asai sitame pachun-et aphi lo, aphi abangke asopi aphan ako hem chevanthulo, ambulance pen. Chevandet pen aphi kopiloma pulo tangte me keplongji aphan, me-an kepiji aphansi chesiklo. Si halabangso me-an kepidamji adim an sitame tangka hanglo pusi pu. Tangka ave pulo tangte me-an kepi abang an sitame ave. Lasi tangka pen pisi adim kadokave aklong sitame pathek nanglo. Lapen aphi thu ako alangli puthulo je, labangso aphi thirui aphi alangli ako hospital chedamthulo pusi pu, pi aphan pulote death certificate ke-en damji aphan, asopi kithi labangso certificate ke-en damji aphansi damlo. Si hadak damlo kopisi klemlo ma pulote hadak atum apor ave, ajat ave, non malom ke son a-duty do, son a-duty do pusi pahan chatap relo pusi pu. Lapen aphi ke kopisi klemlo ma pulote tangka si indirectly hanglo pusi pu. Tangka kipi pen amatsi aphi abang akam asai abangke chunphitlo pusi pu. Certificate bai chelongphitlo. Labangso pen ajok alang chematha dam-etlo, aning duklo. Aning duk pen ajok aphi abangke social media along alang pihamlo. Social media along pihamlo, monit atum pu kesung pu. Kithi arpum kacheponji, lapen ke kechepon pen me kacheplong, me kacheplong pen ha certificate kelong an sitame tangka, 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 nahok sitame tangka corruption pusi alangli ahin pen chipulo aning duk pen. Labangso pen ajok rat atum thekdun longlo, thekdun long pen ajok penang an viral lo, labangso viral pik pen ajok aphi abangke government atum sitame action en nangkoklo. Halabangso police atum aphan abangke aphi abangke inut police officer lapen constable atum aphan abangke suspend bikoklo, suspend chot lata. Lalo, lasi alangli pulo je, neli ke tangka dokoklo, neli ke kachoklem avarsai dokok pusi tangka dokoklo, tangka dokok pusi neli ke pidetlo. Jongsi komane tangka ave abangphu, komane chongdat chot abangphu aphan pulo tangte kopusonlo pusi alangli ahin pen puponlo. Komane tangka kavedet atum ason ke konat penlo kepi unpo, alangtum kopusonlo lahai kecheklem unpo pusi alangli ahin pen kaningri pen pulo. Alam sitame ahok. Pini ilitum chethek ponlongji, corruption pu tangte non ke monit atum avi alongsi dokoklo India along ke. Nangli ajat along non, oso amahang theklo pulo tangte amahang kethek sitame nangli tangka nangji, birth certificate kasemar sitame tangka nangji, lapen mo nang ha kithi death certificate kasemar along an sitame tangka nangji. Lapen nanglitum kadokave sitame thek ponlongji, non malom ke police atum sitame kenep, checking along punon, ayat along punon checking dodo. Lasi halaso along Setame penang an ke ilitum aphan challan alo nanglodundede, nanglitum kadokave setame theklongpo. Pi apotlo pulote challan alo nanglodunlo pulote alangtum cholongledetpo. Challan alo a-receipt jongsi nanglodundelo pulote chini melo, lake alangtum a-pocket alongsi kedamlo. Lasi ahokpet pen alangtum nangpakomchetji. Challan alo along alangtum jongsi ahokpet ke-en nangji a-fine 1000 pulote choklo nangnelo, 500 nangpinon pupo. Methang a-pocket chethapjoipo. Bad baki ke lake nangtumsi chinipo. Lalo, lasi nahok along setame corruption pu ahormu abang thu ke itum India along ke, India along det pupelo, nahok setame labangso abang ke inglumpik hangyang. Amatsi kedukdet arat atum abang ke kerengdun abang ke sungpik. La non ason son setame labangso alam pen ajoksi alangli post detlo, klanghamlo, klangham viral pik aphisi action abang ke enponlo. Kedamtang arni setame nangtum theklongji, elong adim along amen abang an ining do-edetlo ho. Lasi haladak setame lapuson news along ilitum thekponlong iklanglo. Asomar aphan birth certificate kachesemardunji aphansi dunlo pusi pu. Amatsi tangka avete nangliphan birth certificate longlelo pusi pu. Lasi tangka vannon anlo pulote birth certificate nangsemar pipo pusi pulo pusi pu. Amatsi labangso sarpi buri abang setame hem chevanglo. Ahem asok amena chumuve set setame sok chejor setsi labangso setame birth certificate semar pidunlo pusi pu. Kachiru pensi alangli media ta thengno nangklanglo. Jo lapuson lasi corruption thu ke non ke ilitum nangnamlo pulote angdeng nahok along achit chit chat chat setame corruption do ke school kacharli adim along an ma setame ilitum corruption abang ke non abang ke plenghet khangyanglo. Lasi lapuson lo pulo tangte ilitum det abang ke kemesen jangthek abang ke kali. Non setame lake itum example lo, hala ke non ke Bengaluru along alamsi ilitum chethanbomlo. Setame ilitum labangso alam lake Bengaluru along chot kali. Ilitum Bharat angkangpi mate ilitum Karbi Anglong along an setame labangso abang ke ahokpet. Lake nanglitum setame kadokave setame phopo, neli setame pholo. Ilitum kadokave setame pholo di. Lapen eson pen langnamlo pulote, non malom ke keton kelang atum setame technology adin lo pusi hele parphang alar abang ke non ke phone si parphang krailo. Kenep setame joipikpiklo la. Hala citizen atum setame citizen atum, arat atum ta arat atum, lapen ke hala pu law and order maintain atum ta chingbarap-piklo non ke. Athe pi apot ma pulo tangte non ke nangli helmet pen ne chikup kedetlo pulo tangte nangliphan, nangli le katjui setame nangliphan phone pen othaidun klekpo. Lasi non ke langdamlo pulo tangte hele parphang alar phone si parphang krailo. Lasi non abang ke ilitum arat atum aphan setame pachere mek abang ke lalo, itum chere abang ke kenangsotlo, athe ilitum law and order setame ka-maintain abang ke kenangsot. Setame isi pen abang ke lalo je arat atum setame aron kroi nangji lapen ke hala pu ke, keklem atum setame aron abang ke kroi nangji pu abang. Tangka kachongtip aret abang kali. Kangthan nangji ateng than nangpo. Lapen ke aron atang ateng pensi klem nangpo, methang a-pocket chethapjoi titi abang ke lake ilitum theklongpiklo. Lapen ke itum ajat along punon, non setame haladak setame aso sarpimar, neli mo pen pubom sarpimar alangli setame asomar aphan birth certificate ajoine ahem asok chejor nangset pan an ke lake chijinso meme khangyang. Non ilitum Karbi Anglong along setame lapuson do. Penang an adim along ke di, ajat ajat certificate kachesemardun thekthe, bang aphan tangka kepi pensi kapaklem, ma tangka kepi nang, lapuson alam ke itum aphrang aphrang arjulonglo. Setame non abang ke kopuson ne, nanglitum le mo comment section along nangpachininon, setame aphrang aphrang ke neli setame pho pajai pajuilo. Lasi nanglitum ahin pen setame nangpachinitha. Lasi corruption pu ahormu abang ke di, henopik khangyang, keplang atum ke bang tangka dokoklo mo pen so sarbura setame pulo, Shiv Kumar setame. Neke tangka dokoklo pusi neke pidetlo. Setame tangka kavedet atum aphan sonson ke lapuson ma kachenekji pusi alangli setame pulo. Si alangli setame asopi inutnat ningkan 34 pensi thipilot. Apotsi alangli aning keduk pensi do. Setame alangli kachepon an setame tangka ambulance ta kejoi longle, hospital along postmortem pakuri aphan an ta kejoi longle, lapen ke ha FIR ketok along an setame police atum ta hala pu asopi kithi arpum chibitan pu abang mathadunde si ghus endun set anlang. Ansi kepaklem jo lapu. Lapen ha la anchot ta kalilang death certificate kapasemar an tame haladak ta tangka ingsokset lang jo lapu an. Monit atum mane, monit aning si avedetlo kachinso kanghon pu abangsi. Lahenlo don atum. Lasi ilitum Karbi Anglong along setame lapuson doplo tangte hala Shiv Kumar le aseng tong chepado sonsi ilitum setame aseng tong chepado nang media along paklang nangji, rat aphan pachini nangji, ahokpet alam abang ke. Non setame halabangso Shiv Kumar setame rat athengno vandetlo, vandetlo non abang ke justice abang ke longloklo. Lahenlo don atum neli kaningje pu abang ke thek pen. Kardom.